Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, su brek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Yam, ayam. Lama banget lu gedenya. Padahal udah gumpanin mulu lu tiap hari. Make pur campur pasir. Makanya jadi ayam jangan dengki banget lu. Jadi gak gemuk-gemuk kan lu. Kalau udah gede kan gua jual lu. Biar sama-sama menguntungkan kita. Ini mah gua mulu yang tekor. Ah, bisa banget. Gua dikata pelit. Kurang apa lagi gua? Lu gua kasih makan 3 hari sekali, masih dikata pelit aja gua. Ya ilah, makan pasir campur pur juga udah enak banget lu. No, lu lihat no, di luar sono banyak ayam-ayam yang pada kelaparan. Lu mah harusnya bersyukur bisa makan pasir sama pur. Udah jangan ngomong mulu lu, kayak tukang perabotan lu. Ntar gua kagak kasih makan lu, baru tahu rasa lu. Ternyata selama ini lu udah mulai stres, Den. Buset, sampai kampret gua. Kayak jalangkung lu. Datang tadi jemput, pulang kagak diongkosin. Kagak nyangka gua, teman karib gua udah stres duluan. Padahal lu satu-satunya teman curhat gua di saat gua lagi stres, Den. Lu udah stres duluan. Lu kira pemikiran gua pendek, yang dikit-dikit stres, dikit-dikit gila. Gua mah bukan orang yang seperti itu lah, Nyau. Ngaku aja, Den, kalau lu udah stres. Pakai segala ayam diajak kongko. Tolayudin, gua lagi curhat sama ayam gua, biar gua tambah akrab sama ayam gua. Ngomong-ngomong, ada apa ini lo? Kemari pagi-pagi. Lo mau numpang makan ya di rumah gua? Iyalah, cara gua numpang makan, emang lu punya lau apa? Kagak lah, gua aja udah 3 hari makan cabai sama nasi doang ini. Terus ngapain lu pagi-pagi kesini? Emang lu lupa urusan kita sama Sungkem belum kelar, Den? Iya, gua lupa. Duit pinjol kan belum dibagi sama dia ya. Nah, itu lu inget, dia kan janji hari Senin mau ke bank ganti PIN. Nah, ini kan udah hari Selasa, pasti udah digesek duitnya, Den, sama Sungkem. Untung lu ngingetin gua, Lai. Kalau kagak, lupa gua. Itulah gunanya sahabat, saling mengingatkan di saat lagi kagak punya duit. Kalau punya duit mah, lain lagi dah. Yaudah, ayo kita ke kontrakan Sungkem. Tapi gua nyari pasir dulu ya. Buat apaan lu pasir? Buat ayam gua ini, belum makan. Buset dah, ayam diimpanin pasir. Sekalian tuh, pasir lu campurin semen sama batu kerikil, biar ayam lu jadi rumah. Di mana-mana mah ayam makannya pur, Den. Ayam sekarang kan aneh-aneh lah makannya. Kemarin ayamnya Mang Uloh makannya lebih aneh lagi. Makan apaan ayam Mang Uloh? Makan duit rakyat. Buset, itu mah bukan ayam. Yang makan duit rakyat cuma atuh, Den. Siapa tuh? Kagak make gue jawab juga, lu udah tahu. Udah ayo kita ke Sungkem dulu. Ayam mah gampang. Tapi ayam gua belum makan, Lai. Udah ntar kalau dapat duit kita beliin makanan ayam lu. Pasir setrek. Oke, siap. Kam, Kam, Sungkam. Kam, everybody ham. Sungkam, keluar kau nak. Mang Tolai, ngapa Mang? Lah, lu rapi banget, Kem. Mau kemana lu? Lu mau pakai baju semahal apapun, sekeren apapun, tetep aja kalau yang pakai sungkem jadi jelek tuh baju. Kekekek. Gimana ya ini alasannya? Wah, bocah, diem aja ditanya. Kesambet setan Zeus lu, Kem. Gimana, Kem? Duit pinjol yang kemarin udah cair belum? Anu Mang, ini saya baru mau ke bank. Makanya saya rapi banget ini, pakai kemeja. Lah, kata lu hari Senin lu mau ke bank. Ini udah hari Selasa, Kem. Kemarin saya hari Senin sibuk, Mang. Sibuk ngapain lo? Sibuk gak ngapa-ngapain, Mang. Pura-pura sibuk aja saya, biar dikata sibuk sama orang-orang. Buset, ada ya yang begitu? Ya udah, ayo gua anterin ke bank. Gak usah, Mang. Ntar Amang disangka perampok lagi. Soalnya muka Amang kan kayak perampok di film-film. Ntar ditangkap lagi kita. Emang muka gua kayak perampok, Den? Kalau gua lihat-lihat sih bukannya kayak perampok lah, tapi kayak maling kambing. Kekekek. Sialan lu, muka gua kayak Andi Lau dikata maling kambing. Udah, Amang tungguin aja ya di sini, duduk manis. Tapi jangan lama-lama lu ya, gua udah kagak punya duit ini sama Goden. Tenang aja, Mang, palingan bentaran doang. Ya udah, gua tungguin di sini lu. Ya udah ya, saya berangkat dulu, Mang. Buset dah sungkem lama amat. Dibawa setan keder kali ini bocah. Ya, mungkin aja dia mampir beli makan dulu lah buat kita. Bisa jadi, Den. Makanya jadi orang jangan berburuk sangka dulu lu. Sekali-kali berbaik sangka sama orang lain biar hidup kita tenang. Kalau mau tenang, mati aja lu, Den, biar tenang di dalam sono. Berita kehilangan hari ini. Telah hilang kabar berita kasus polisi yang membunuh polisi. Iya juga ya. Kemana itu ya hilangnya kasus? Apa sengaja dihilangin ya? Ah udah ah, gue bingung. Buset dah, yang berduit emang yang berkuasa. Emang begitu lah sekarang mah. Duit mah menghalalkan segala cara. Lah, lu pada ngapain pagi-pagi di kontrakan gue, Mang? Ini Wer, kita lagi nungguin sungkem. Biasa bisnis soal keuangan. Biasanya pakai bisnis kagak cocok, Mang, sama muka lu. Kekekek. Emang sungkem kagak jadi pulang kampung, Mang? Lah, pulang kampung gimana, Wer? Tadi ada barusan sungkem. Katanya dia mau pulang kampung hari ini. Tadi aja dia abis kasbon sama gua, gope buat ongkos. Buset, yang bener, Wer. Ya ilah, masuk gua nggoro apa? Dia mau bantuin babanya di kampung jualan bajigur. Katanya sih 3 bulan dia baru balik lagi. Buset, pantesan dia keren banget tadi bawa tas segala. Ternyata dia mau pulang kampung lah. Ya, percuma kita berharap kalau ujung-ujungnya menyakitkan. Emang ada apaan sih? Jadi pengen bingung gua. Jadi gini, Wer, sungkem kemarin kita jokin pinjol. Dapat dah tuh 3 juta. Nah, duitnya mau dipecah 3 ini niatnya. Makanya ini gua kesini. Buset, berarti gua kena dikibulin juga ya sama sungkem. Udah, Den, gua kagak sanggup dah sama kehidupan ini. Udah kesono kemari, tapi ujung-ujungnya hanya lelah yang kita dapatkan. Bener, Lai. Ini pelajaran buat kita, Lai. Kalau berharap pada manusia, pasti ujung-ujungnya kecewa, Lai. Kayaknya kita harus berharap sama Tuhan, Lai, biar ujungnya bahagia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Tad. Ada apa ini? Rupa-rupanya sedang ada jiwa-jiwa yang bersedih. Iya, Tad. Ini Mang Goden sama Mang Tolai duitnya dibawa kabur sama sungkem. Jadi sedih dia. Masya Allah. Dengarkan ini baik-baik. Mau kemanapun uang itu, mau dimanapun uang itu, jika itu rezeki kita, maka dia akan kembali pada kita. Maka dari itu, sudah jangan bersedih. Karena rezeki itu tidak akan tertukar. Yang bisa tertukar hanyalah sendal jepit. Sampai di sini paham? Iya, paham. Bagus kalau begitu. Ngomong-ngomong, Nadoer punya duit tidak? Punya, Tad. Emang apa, Tad? Siapa tahu ada rezeki saya yang tertukar dengan Nadoer. Lah, kagak ada, Tad. Ini mah duit saya, Tad. Coba dicek lagi. Siapa tahu ada rezeki saya. Buset, emang mau minjem berapa, Tad? 200.000 saja, Nadoer. Untuk menyambung hidup seminggu. Ngomong aja mau minjem duit, Tad. Pakai segala rezeki yang tertukar. Nih, Tad. Terima kasih, Nadoer. Rezeki memang tidak tertukar. Sungguh terlalu.